Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue syedara lôn mandum. Jadi, mengenai saboh video nyang lôn nonton, video si Imran mengenai peukara masalah nyang ka dibahas lé jih, masalah Mualem. Hah? Masalah Mualem nyang ka geuyue woe lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Ci neutanyong siat bak si pancuri kaméng nyan, nyan bak si Meuran Sarok pancuri kaméng, hah, bijéh Gayo, ci neutulông tanyong siat. Pajan Teungku Hasan Muhammad di Tiro geuyue woe si Muzakir Manaf? Pajan Teungku Hasan Muhammad di Tiro geujok amanah keu binatang nyan? Ci yue tulông tanyong siat, bék jak peugah ma-ma lé si Imran Pasé nyan. Meulainkan Teungku Hasan di Tiro dipuwoe lé si Malik Mahmud dan si Zaini Abdullah. Jadi, pajan an Teungku Hasan Muhammad di Tiro geuyue woe si Muzakir Manaf, seudangkan si Muzakir Manaf di Aceh, seudangkan wali di Eropa sideh. Jadi, peue dijak balek-balek haba lé si Meuran pancuri kaméng? Peue dijak balek-balek haba lé binatang jih, lé binatang nyan? Tujuan aneuëk bajeueng nyan, memang tujuan aneuëk bajeueng nyan untuk dipeukong kanot bumai, untuk dipeukong partai pengkhianat Aceh. Nyan sagai tujuan. Jadi, peue dijak balek-balek fakta lé aneuëk bajeueng nyan? Teungku Hasan di Tiro geupeuhareuem soe nyang meungon deungon musoh. Geupeuhareuem lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Jadi, peue ka dipeugah lé si Meuran mata sarok laknatillah? Ka dipeugah ka geujok amanah keu si Muzakir Manaf. Pajan geujok amanah lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro sarok mata? Hai sarok mata pancuri kaméng. Pat kaméng uroe nyoe na kacoh? Lawét nyoe hana tom tuwoe lé kaméng seulama damé MoU. Haram jadah, göt that teuga bak ka balek-balek haba, bak ka putie-putie, bak ka puta-puta peumbicaraan keuh hai binatang laknatillah na, göt that carông. Nyan ban ka kateubar fitnah ateueh gob, hai ka buktikan lom, hah? Tapi mantong ék kateubar lom peusona lé kah hai binatang paléh. Biet-biet kah aneuëk bajeueng Imran Pasé. Ngon ié boh bui, kadang na meujampu. Peue na dicrét punggong ma keuh awai lé Prabowo watée masa konflik? Hah, peue na diok ma kah Imran Pasé? Hai Imran Pasé, pancuri kaméng laknatillah, aneuëk bajeueng ié boh Yahudi. Nonton video lôn. Nyoe sengaja lôn jaweueb lom video kah, kareuna ka rabu keuh ka peugah haba hai mata sarok. Aneuëk bajeueng. Peugah haba sigohlom damé, sigohlom 15 Agustus peugah bendera Aceh, peugah nyoe, peugah jéh, pukoe ma keuh. Aneuëk bajeueng keuh lom. Tujoh boh keuturonan kah aneuëk bajeueng Meuran Pasé. Tujoh boh keuturonan kah nyan aneuëk bajeueng. Jadi bék seumbarangan untuk kajak peu aneuëk bajeueng bansa Aceh lôn nyang na di Malaysia. Óh lheueh ka kheun aneuëk bajeueng tujoh boh keuturonan keu bansa Aceh ka meungaku lom, lam grup ka peugah. Meunyoe lam grup, lam grup ka kheun hai binatang. Nyoe bak lôn na video nyan ka lheueh lôn peuék bak YouTube. Jadi hana suah untuk kajak balek-balek haba lé kah hai binatang tangiek jabrok. Hai aneuëk bajeueng. Hana suah kajak balek-balek fakta lé kah, hana suah. Kamoe bansa Aceh meuteupue. Meuteupue tang paléh. Ituri bansa Aceh, 190 sikureueng droe nyang beunci keu kah, nyang teunak kah. Bék kapiké hana, hana meusidroe pih nyang bila kah, 190 sikureueng droe nyang caci maki kah Meuran Pasé pancuri kaméng. Bak kateubar fitnah ateueh lôn pancuri kaméng, ka peugah lôn nah. Lôn pancuri kaméng, lôn pancuri boh mamplam, lôn awak dipoh, lôn awak tinggai lam peue peugah? Lam kawasan Cina, gampông Cina ka peugah. Hah, ka peugah lôn tinggai lam peue lom ka peugah? Lam dipoh kaméng. Hah. Saboh kacamata lôn pakék Meuran Pasé kan? Hah, saboh Honda King brok kah nyan. Nyan lam geurupoh kaméng lôn. Bék kapiké dikah kiban peumakaian si agam. Hah? Bék seumbarangan kah peugah. Hah? Kamba lôn nyan geurupoh kaméng. Kamba lôn nyan hai gam meutuwah, hana dusta ku kupeugah haba. Meunyoe takira ngon péng Malaysia kadang na 1 M kadang peumakaian lôn. Hana dusta ku kupeugah haba. Hana dusta ku. Dikah kiban peumakaian Abusyik. Saboh kacamata lôn pakék nyan saboh Honda King brok kah. Nyan saboh kacamata lôn. Ilôn meuploh ku kacamata, inoe meuploh ku pakaian, meureutoh juta ku pakaian inoe kupakék. Bék kapiké kah soe kah. Bék kapeusabal lôn ngon kah hai gam hai. Label kah label asèe deuk, label bangké, label pajoh bangké, label kah. Jadi kajak peusaban ngon lôn. Peue kajak peusaban ngon lôn keuh gam? Alah, hai Meuran mata sarok pancuri kaméng. Soe po kaméng na gadôh, ci kapeugah siat. Hah? Ci kapeugah saya tupo kaméng na gadôh. Tupo kaméng na gadôh i laweueng, tupo boh mamplam na lôn cub, pajan lôn dipoh. Kapeugah lôn lam dipoh lé awak Pakistan nah. Ah, bit pungo kah hai Meuran Mata Sarok pancuri kaméng, dari thon 2019 ka teubar fitnah sampoe thon 2020 mantong ka teubar fitnah hai aneuk bajeueng. Ié boh bui. Sang keumungkinan keuh ma keuh awai keuh kon Imran Pasé. Ha, ma keuh awai na dirok-rok pukoe lé iték. Maka watée kapeugah haba, watée lahé kah hai aneuk bajeueng mata keuh meunan that. Akai keuh meunan that, utak keuh hana kapakée utak keuh hai aneuk bajeueng. Kapeugah treuk Abusyik teuga teumeunak, padahai leubeh kah, kah leubeh lom teuga teumeunak keutimbang lôn hai aneuk bajeueng. Bék kapike di kah kiban, ilôn wajar-wajar saja kuteumeunak, nyang lôn teunak pih peureuté kaum-kaum munafék lagée-lagée kah nyan. Lagée-lagée kah cuntoh keuh hai aneuk bajeueng hai. Kapeugah lôn ureuëng dipoh, ha? Kapeugah lôn ureuëng diteubar pi ureuëng poh, ureuëng dikeluarkan daripada dayah Mudi Mesra. Kaci tanyong siat bak teungku keuh, kajak u Samalanga siat, kajak bak teungku Samalanga siat. Thon 2000 katanyong bak teungku siat, na peunah dijak aneuk murit dayah Samalanga keudeh u laweueng bak lôn. Jak samadiah di saat ureuëng syik lôn meuninggai. Diteupeue lé dayah Samalanga nyan hai, yah si teungku laweueng nyoe meuninggai lam masjid. Yah si teungku laweueng nyoe meuninggai lam masjid. Nyan lôn hana lôn jak lé beuet keunan bak dayah Mudi Mesra sibuleuen. Geupuka useuha lé ureuëng syik, geugeupaksa lé ureuëng syik kajak beuet lom aneuk balek, ka gisa balek keudeh aneuk meutuwah. Meunyoe han kasambong sikula, kajak sikula. Nyan ban ilôn geupeutok-tok lé ureuëng syik ku, kajak peugah lôn dikeluarkan daripada dayah Mudi Mesra. Ci tanyong siat bak gurée keuh, meunyoe na 100 juta lôn bayeue lillahi ta'ala lôn peugah. 100 juta meunyoe na teungku nyang peugah lôn dikeluarkan dari dayah Mudi Mesra, 100 juta lôn bayeue. Tapi meunyoe hana, ék dibayeue lipat kali lipat keu lôn. Hah? Ék dibayeue keu lôn 1 M meunyoe hana. Bék seumbarangan kajak teubar fitnah lé kah Meuran Pasé Mata Sarok. Nyan Baitul Fakta nyang ka geupeuteubiet haba karangan dan dusta, Tuan Inoe hana ék lom geupeutanggong jaweueb lé gurée kah. Sigohlom lôn viral, hah? Sigohlom lôn teunak ulama, Abu Mudi, awai lôn saleuem bi saleuem sapa lôn yue peutanggong jaweueb nibak media mudiatulfakta.com. Kon sigoe dua goe, meuploh goe lôn bi saleuem sapa hana lôn teumeunak pih meusikrek. Dikarenakan ka meuploh goe lôn bi saleuem sapa, sabe-sabe Facebook lôn hana peunah geubalah, bahkan Facebook lôn sabe diblok, sabe dihack. Maka hai lôn theun até, nyan kheueh masa nyan lôn peugét video live lôn teumeunak khieng ék keu Abu Mudi Mesra. Kayue peutanggong jaweueb siat Meuran Pasé, bék kapeugah ma-ma kheueh. Kapeugah lôn ureuëng dikeluarkan daripada dayah Mudi Mesra. Ilôn ureuëng syik ku lam masjid meuninggai binatang. Hana saban meuninggai lagée yah kah payah teutah bubong. Yah lôn ituri lé ureuëng laweueng hai binatang. Iteupeue yah lôn, ureuëng syik lôn meuninggai lam masjid. Dan itusoe ureuëng syik lôn, meunyoe ureuëng laweueng nyan itusoe ureuëng syik lôn meumandum. Ituri ureuëng syik lôn, ituri keudua ureuëng syik lôn, ituri ma syik lôn, ituri nek lôn. Di bék kah seumbarangan kapeugah keu keuluwarga lôn ini itu, kak lôn kapeugah kah Cina kafé, ya. Hai Meuran Pasé Mata Sarok, kah di Aceh tinggai tapi kah hana sertifikat. Bang ipar lôn nyang Cina nyang kah peugah nyan hai aneuk bajeueng na sertifikat. Geujak beuet keudeh u Seulimeum, umu 7 thon geuplueng dari mak geutamong Islam. Jadi bék seumbarangan lé kah hai aneuk bajeueng mata sarok laknatillah aneuk bajeueng ié boh bui kajak peugah keu bang lôn kafé. Hah? Beuék kapeutanggong jaweueb nyan. Bék seumbarangan kheueh watée kapeugah haba kheueh hai aneuk bajeueng meuka karurôn karurôn laju. Kapeugah lôn pancuri, soe po udeueng na gadôh. Hah? Udeueng apa aku? Ya, udeueng apa aku? Soe po kaméng na gadôh? Kaméng apa aku lam peue? Soe po boh mamplam na lôn jak pot? Hah? Boh mamplam? Boh mamplam? Enggak, paih lampôh jok ah, binéh jalan lampôh lôn. Lampôh jok lôn binéh jalan boh mamplam meusiseue. Hah? Meusiseue lôn, ureuëng keudua ureuëng syik lôn geuizinkan keu boh mamplam nyan keu aneuk sikula bah beuripot. Di bék seumbarangan watée kapeugah haba mata sarok, kah ban keu baroesa kaya. Ban keu baroesa katuri péng hana kaya pih. Meunyoe kah kaya kapakée moto, nyoe Honda King brok nyan saboh. Hana meugeutô-meugeutô lom. Nyan Honda King brok nyan saboh kacamata lôn lagée ayu ma, hana leubeh 8 juta pih. Nyan hana kupeugah keu peue laén. Hana kupeugah peumakaian lôn. Ajak peugah lôn kheueh hai agam hai. Alah hai Meuran Pasé pancuri kaméng. Nyan kaméng gob ka jeuet jak bayeue keudeh hai binatang hai, bék kajak peugah lôn pancuri kaméng. Hah? Bék kapeugah lôn ureuëng dikeluarkan daripada dayah Mudi Mesra. Katanyong bak gurée geubiak 100 juta meunyoe na teungku nyang peugah lôn dikeluarkan, dan meunyoe na keusalahan lôn lam dayah Mudi Mesra nyan 100 juta lillahi ta'ala, demi Allah, demi Rasulullah. Demi Allah, demi Rasulullah, lôn peugah nyoe lôn bayeue 100 juta. Meunyoe na teungku nyang peugah lôn dikeluarkan dari dayah Mudi Mesra, ci yue buktikan siat. Dan yue buktikan siat peue keusalahan lôn. Ya, keusalahan lôn na keusalahan lôn. Watée lôn plueng masa referendum nyan, nyan na geuumumkan bak dayah Mudi Mesra kepada seluruh santri dan wati nyang na di dayah Mudi Mesra, singoh bék na nyang ikot pawai. Lôn hana kuteumé jak deungoe si Lahab Mudi Mesra nyan, nyan. Hana kuteumé jak deungoe, ilôn kudeungoe peunutôh indatu ku. Lôn kudeungoe peunutôh indatu kuplueng dari dayah nyan. Dua uroe, siuroe dua malam bék salah bak Tuhan. Lôn plueng dari dayah nyan lôn ikot referendum masa nyan. Menjelang padum uroe lôn woe dari Banda Aceh lôn geupoh. Nyang di saat lôn geupoh geuceunuet dua goe sapo. Nyang geuceunuet bak gatéh dua goe sapo. Mantong cit lôn jak beuet i sinan. Nyan mantong lôn jak beuet i sinan na padum buleuen treuk, óh lheueh nyan barô hana lôn lé jak beuet. Nyan lôn woe, hana lôn peugah, hana lôn lakée idin, hana lôn sapeue-sapeue, langsong lôn beurangkat lôn woe, han ditheun até, kareuna dayah nyan dayah kufar. Nyan kareuna dayah nyan dayah kufar, maka han ditheun até lôn di dayah nyan. Sangat watée lôn kalon, lôn peurhatikan keuh ateueh-ateueh teungku, teungku nyan hanya meunyanjungi ateueh-ateueh aneuëk peujabat, ateueh-ateueh aneuëk ureuëng kaya. Nyan ateueh-ateueh aneuëk ureuëng kaya meunyanjungi. Jadi si Imran Pasé laknatillah dijak peugah keu lôn nyang kon-kon. Hai Imran Pasé laknatillah, ma ku ngon yah lôn geuintat, geuintat Usama Langa, bak dayah Mudi Mesra nyan na geuteupeue, geuyue jak meununtut iéleumé, kon geuyue jak peugöt buet salah hai aneuëk bajeueng. Hah? Kon geuyue jak peugöt buet salah. Di saat lôn kuwoe dari hana lôn gisa lé bak dayah Mudi Mesra nyan, nyang keuh masa nyan ureuëng syiek lôn geupuka useuha hai aneuëk bajeueng. Geupuka useuha lé ureuëng syiek lôn. Geupuka keudè kupi lé ureuëng syiek lôn, geuboh barang keudè sigala macam. 10 uroe ureuëng syiek lôn barô geupuka useuha keu lôn, meuninggai ureuëng syiek lôn. Nyan ka lheueh geupaksa lôn lé ureuëng syiek kajak beuet. Adak meusang lôn kira lôn mantong jak beuet, hana geupuka useuha lé ureuëng syiek ku hai binatang paléh. Hai Imran Pasé pancuri kaméng, aneuëk bajeueng. Hah? Ka nonton video nyoe bék kapeugah pukoe-pukoe ma keu Abu Syik nyoe. Keuturonan Abu Syik meusoe keuturonan kah soe aneuëk bajeueng? Ié boh gayoh. Nyan keuturonan kah. Man kajak peusa ngon keuturonan kée. Ikée keuturonan meusoe, bijéh-bijéh pahlawan, bijéh-bijéh ulama ilôn keuturonan ku. Kon lagée keuturonan kah aneuëk bajeueng bijéh dukon. Dari ma keu yah sampoe indatu keu bijéh dukon. Aneuëk-aneuëk bajeueng tujoh boh keuturonan lahé kah, nyan aneuëk kah nyang dua boh nyang agam nyan pih aneuëk bajeueng cit hai Imran Pasé. Hah? Jadi bék seumbarangan untuk kajak teubar fitnah Tuan Inoe Hat, jangankan kah gurée kah han ék lom geubi bukti keu lôn peue keusalahan lôn lam dayah nyan. Hah? Peue keusalahan lôn nyang kah peugah lôn cue kaméng, lôn cue manok, lôn cue nyoe, lôn cue jih. Tupo, na gadôh. Hah? Ka lheueh lôn peugah kan? Dan meunyoe na gadôh saboh kaméng 10 boh lôn gantoe. Bék seumbarangan kah peugah ulée kah hai Imran Pasé hana yum ulée kah nyan. Ulée kah nyan 15 juta sagai yum. Bék kapike lé kah greun. Hah? Nyang lôn peugah baroesa padum ulée kah? 1 juta 300 sagai kah? 1 juta 200 ulée kah. Tapi nyawöng, nyawöng bansa Aceh dipoh. Watée dipoh masa konflik masa DOM, 15 juta dibayeue. 15 juta watée damé kan, dibayeue HAM, lé HAM. Nyoe 15 juta, nyan saboh nyawöng, 15 juta. Man meunyoe ureuëng Aceh ka lheueh geucok péng HAM, peue jak tuntut lom HAM? Peue jak tuntut lom HAM péng ka lheueh tacok? Hah? Péng ka lheueh tacok hana suah lé jak tuntut HAM. Hana salah gob. Inoe tuntut keumeurdekaan nyan. Keumeurdekaan tatuntut kon HAM. Meunyoe tatuntut HAM bék cok péng bak kafé beurhala nyan. Inoe péng ka tacok keupeue tajak tuntut HAM? Bangai kheueh kah hai Imran Pasé. Jadi lôn peusampoe sigoe treuk Imran Pasé, ka tulông bi siat. Ka tulông bi bukti siat nyang pajan Teungku Hasan Muhammad di Tiro geujok amanah dan geuyue woe jih keudeh u Aceh, geuyue jak bimbing Aceh. Ci ka tulông peugah siat Imran Pasé, bék kapeugah ma-ma keu Teungku Hasan di Tiro di Eropa ideh. Hah, seudangkan si Muzakir Manaf nyan di Aceh. Jadi pajan an geuyue woe? Pajan an geuyue woe si Muzakir Manaf lé Teungku Hasan di Tiro? Hah? Pajan an? Ka tipée lé awak kah hai aneuk bajeueng nyan, panglima-panglima awak kah nyan ka tipée Teungku Hasan di Tiro. Meunan cit si Malik Mahmud laknatillah aneuk bajeueng kafé, aneuk bajeueng kafé paléh nyan pih aneuk toke beusoe brok. Dan si Malik Mahmud nyan yah awak bloe beusoe brok. Aneuk bajeueng nyan cit awak bloe barang cue bak peulabohan. Toh barang cue dibloe, diyue ceumeucue. Óh lheueh nyan dibloe lé jih. Lôn teupeue bandum peue dijak ceuramah lé si Imran mata sarok pancuri kaméng nyan, aneuk bajeueng. Nyan thon 2017 ci tanyong siat peue na dipoh di Alue Papeuen jih awak desa Alue Dua, si Imran Asée. Dipoh lé awak Alue Papeuen. Nyang thon 2017, masalah cue, masalah cue keubeue dua boh. Karena diseurah keubeue peuet boh, nyang diseurah keubeue peuet boh lé awak KPA masa nyan thon 2017 uroe mak meugang. Jadi nyang na dipeutroh leumo sagai keubeue, leumo dua boh sagai. Nyang dua boh leumo nyang na dipeutroh berarti. Nyang dua boh leumo, dua boh treuk dicok lé aneuk bajeueng nyan ngon siraman pop. Nyang ngon siraman pop, inoe siraman pop nyan ka jeuet keu peunan keu ketua bendahara bék salah bak Tuhan. Ya, nyang keu nyan, ci tanyong siat bak si Meuran asée paléh nyan bak aneuk bajeueng nyan na ipoh thon 2017 uroe mak meugang. Ci tanyong siat. Bék dipap mai watée peugah haba, bék dijak peugah lôn ureuëng dipoh lé Pakistan ni sinoe. Aneuk bajeueng lom, teunyata kah nyang tudoh-tudoh lôn pancuri kaméng, pancuri nyoe, pancuri jéh, rupa jih kah nyang asli pancuri keuh aneuk bajeueng. Aneuk-aneuk deuk keuh lom, ban barosa keu lheueh damé nyan ka turi péng keuh aneuk bajeueng. Dasar kah cit awak ék trieng, dasar kah cit awak ceumeucah, meuhai Meuran pasé pancuri, pancuri tujoh. Peue hana kuteupat gampông kah ini sama. Hah? Bék ka peusaban ngon laweueng-laweueng idéh, hai. Inoe meunan meutumpôk laweueng hai rumoh, meunan meutumpôk laweueng i rumoh. Bék ka peusaban ngon Isam, ngon Isam kah, ikée ban céh kuban jeuet kuplueng inan meunyoe i laweueng nyan jalan ka diaseupal. Ya, nyan i laweueng bak lôn jalan ka diaseupal, rata gampông diaseupal laweueng bak lôn idéh. Nyoe sigohlom lôn jak meuranto, mampu dijak peugah lé si Meuran pasé, rumoh Abu Syik ubena jroh. Kiban cara ubena lorong, meunyoe ubena lorong kiban tatamong. Cuma hanjeuet tamong lam lorong rumoh Abu Syik, moto. Nyan moto meunyoe Honda, jeuet tamong meudua lhée boh pih jeuet tamong. Moto sagai nyang hanjeuet tamong. Adak jeuet tamong moto, jeuet tamong hanjeuet ya trét. Ha, nyan meunan ukuran lôn peugah. Hanjeuet balek lé, payah ya trét, payah dibakap. Lagée nyan lah. Jadi peue dipeugah pukoe-pukoe mai lé si Imran pasé pancuri kaméng nyan. Hah? Ban keu barosa keuh hai agam kaya hai. Bék ka peugah ureuëng syik kée, ureuëng pajoh hareuem, ureuëng syik kée, ureuëng kaya boh inah jameun. Ureuëng kaya boh inah, ureuëng syik kée. Beuna keudeupu lé kah hai Meuran pasé, ma kée ureuëng pakek paon jameun. Na keudeupu Meuran pasé. Hah? Yah kée ituri. Apa cut kée, Abu Syik kée, nek kée mandum ituri lé ureuëng laweueng. Jadi bék ka peusaban ngon keuluwarga kah hai aneuk bajeueng hai. Kah ban keu barosa kaya, ureuëng syik kée sigohlom meurdehka Indonesia nyan ka kaya geuh. Na keudeupu Meuran pasé. Hah? Ma kée igoe méuh geupakek Meuran pasé. Ma kée igoe méuh geupakek. Nyan ngon yum ulée kah mantong meuhai igoe méuh ma kée pakek. Bék ka peuke kah kiban Meuran pasé. Ituri lé ureuëng laweueng Salbiah paon. Ituri, bandum ureuëng laweueng ituri. Mampu ka peugah pukoe-pukoe ma keu lé kah Meuran pasé. Aneuk bajeueng keu lom. Tujoh boh keuturonan kah nyan aneuk bajeueng Meuran pasé, pancuri-pancuri kaméng jak peugah keu kée pancuri. Nyan nyang lôn peugah kayue peutanggong jaweueb siat bak teungku, toh teungku nyang peuteubiet lôn lam dayah Mudi Mesra nyan. Hah? Ka tanyong siat. Ka tanyong siat bak teungku peue keusalahan lôn lam dayah Mudi Mesra nyan. Bék seumbarangan untuk geujak teubar fitnah, keudustaan bak media Mudiatul Fakta Tuan Inohat han ék lom geupeutanggong jaweueb. Nyan Tuan Inohat mantong ka 2 thon 2020 han ék lom geupeutanggong jaweueb. Mampu ka peugah pukoe-pukoe ma keu Imran Pasé, nyan Instagram lôn. Nyan Instagram lôn nyan lé Abu Mudi Mesra ka diblok. Nyang ka diblok Instagram lôn meunyoe barokon deuh takalon padum droe na follower, padum droe na following. Tateupeue bandum. Nyan, pakon lôn teupeue? Hana meucéh lôn peugah. Nyang pakon lôn teupeue, karena di saat lôn kalon Instagram Abu Mudi, hana lé. Nyan, hana lé, gadôh. Tapi di saat na ureuëng hôi gobnyan, deuh lôn kalon balek. Nyan, deuh lôn kalon balek. Di saat na ureuëng hôi gobnyan nyang bak Instagram lôn, deuh lôn kalon balek. Nyang ban manusia-manusia munafék ka, tapi nyata-nyata diteubar fitnah ateueh Abu Syik nyoe han ék lom dipeutanggong jaweueb, bahkan peureuté kaum-kaum jahiliyah lôn nyang teubar fitnah ateueh ulama. Pajan an lôn teubar fitnah ateueh ulama? Nyang toh sipeue lôn teubar fitnah ateueh ulama? Ci tulông peugah siat. Hai Meuran Pasé pancuri kaméng. Bék teuga that kabila ulama su, meunyoe teuga that kabila ulama su, hah? Hana tamong syeuruga kah hai binatang, asoe nuraka keuh hai Yahudi. Kah nyang anték nyang zalém hai binatang paléh. Ka kateupeue nyang panglima keuh kajak peusyahadat keudeh balek, aneuk bajeueng hai nyang ka sesat. Ka pakat bak-bak gurée keuh. Nyang bak-bak gurée keuh bak-bak ulama, ka pakat siat. Nyan, kayue jak peusyahadat siat nyang panglima kah, bék kapeugah pukoe-pukoe ma keuh, bék kajak peugah keu panglima nyan ureuëng teurimong amanah, ureuëng geuutuskan lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Pajan geuutuskan aneuk bajeueng? Hah? Alah na tsunami keuh meurumpok damé, meunyoe seumpat hana tsunami keuh hai binatang, hana damé Aceh nyan. Nyan dan nyang puwoe Teungku Hasan Muhammad di Tiro nyan ditipée. Ditipée lé si Malik Mahmud ngon si Zaini Abdullah. Nyan dipeugah Aceh ka meurdehka. Nyan di saat geuwoe Teungku Hasan Muhammad di Tiro, teunyata nyang meurdehka na kheueh awak keulompok, teunyata nyang beurkibar na kheueh beundera partai kon beundera buleuen bintang. Seudangkan Teungku Hasan di Tiro na geupeugah nyang poh bansa Aceh na kheueh bansa seundiri. Nyang khianat peujuangan Aceh na kheueh bansa droe keudroe. Nyan ka deuh dali peue nyang geupeugah lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro watée masa na almarhum droe, man si Meuran Pasé laknatillah dia angke-angke, dia angga-angga droe jih GAM. Peue GAM, GAM pancuri kaméng, GAM pancuri leumo. Peue GAM? GAM pukoe leumo. Hah? GAM piep sabé. Ka peugah ateueh lôn kon GAM. Ya, lôn kon GAM, tapi lôn awak bi bukah hai Meuran Pasé pancuri kaméng. Thon 2000 lôn ka kubi bu keu awak kah. Na keuteupeue? Hah? Thon 2000, 50 ringgit tiep buleuen di Malaysia. Kolek péng keu awak kah hai binatang. Keu pane péng keu piep rukok, pane péng ka khop-khop bu keu binatang. Hah? Pane péng keu kabloe seunjata keu binatang. Hah? Pane péng. Ci kapeugah siat, lôn kon GAM, tapi kacok awak kah nyan GAM sidroe, bék sidroe. Kacok awak GAM meusiribée droe, kacok awak suaka politik lagée lôn. Soe phon dicok? Peue dicok awak GAM siribée droe? Peue dicok awak suaka politik? Awak GAM nyan hana yum hai agam bangai hai. Awak GAM nyan beulaku lam gampông sagai. Lam gampông sagai hana ituri. Lé bansa-bansa beusatu hana ituri hai Meuran Pasé pancuri kaméng. Bék hana kakiban politik, bék kapeugah lôn kon GAM. Hai lôn kon GAM, tapi lôn di ateueh awak kah GAM nyan. Di ateueh ék Libya awak kah nyan. Na keuteupeue? Hah? Permainan ureuëng suaka politik untuk dipuka. Dipuka peue nyang ka teujadi di muka bumoe Aceh. Meunyoe hana ureuëng di luwa hai bangai, hana diplomasi geutanyoe. Maka geutanyoe tapeugah diplomasi di luwa hai bangai. Hai Meuran Pasé pancuri kaméng. Na carông, beucarông keu bacut utak kapakée bék teuga that kapiep sabé. Ha, bék kagunakan utak keu bak teuôt. Watée kapeugah haba beuna faedah, beuna manfaat keu bansa bacut. Bék aek, aek, aek. Nyan beundera tanggai 15 nyang ka September teuma nyoe. Peue ka lheueh ék? Hah? Ka lheueh ék? Nyang pukoe ma kah nyang ka irok-rok lé iték hai Imran Pasé nyan ka peuék siat. Meunyoe han ka peuék luweue dalam inong ma kah. Inong kah nyang ka meuthé siat keu bintang buleuen. Bék kapeugah pukoe-pukoe ma keuh. Na Meuran Pasé. Hai Meuran Pasé pancuri kaméng, aneuëk bajeueng, mata sarok. Hah? Nyang pukoe ma kah nyang ka dirok-rok lé iték nyan kacok kasie, kapeuék keu beundera buleuen bintang. Meunyoe han luweue dalam inong kah nyang ka meuthé nyan kacok kapeuék, kakibarkan siat. Bék kapeugah pukoe-pukoe ma keuh le that kateubar fitnah ateueh lôn di saat kuyue buktikan keuh meusaboh hai kabuktikan keuh hai aneuëk bajeueng keuh lom. Ié boh bui. Ié boh bui kah Meuran Pasé kajak u laweueng tigoe. Bék gadôh kadeungoe iraôh. Iraôh nyan kuteupeue, meunyoe ureuëng laweueng ideh bandum itelepon lôn meunyoe di desa Biheue ideh. Iraôh nyan kon awak mita droe kulée jih nyang cit nyan. Peue kateupeue, si Raôh nyan saboh sikula ngon lôn hai agam bangai. Saboh sikula ngon lôn nyan si Raôh nyan na. Saboh sikula, saboh glah lom. Na kateupeue? Hah? Kapeugah pukoe-pukoe ma keuh Imran Pasé. Bak ureuëng laén jeuet kapeugah, bak lôn bék kapeugah pukoe-pukoe ma keuh. Nyan, bék kajak kheun-kheun keu keuluwarga lôn ureuëng pajoh hareuem. Hah? Pancuri, peue pancuri na kucue pukoe ma kah? Hah? Na peureunah kucue pukoe ma kah? Na peureunah kucue BH ma kah Meuran Pasé? Hah? Na peureunah? Gohlom peureunah teulibat si agam nyoe pancuri. Bék kapiké dikah kiban, gohlom peureunah nyoe bée kuka rayeuk teulibat nan kuh pancuri. Bék kapeugah pukoe-pukoe ma keuh lé kah, deumi Allah, deumi Rasulullah, beudiuet kulée geulanteue kuh sinoe, beudiuet lé tanoh kuh sira lôn duek nyoe, gohlom peureunah lôn teulibat pancuri. Bék kapeugah pukoe-pukoe ma keuh Meuran Pasé. Aneuëk bajeueng keuh, ka kah pancuri, kajak peugah gob pancuri. Ié boh asée. Emang kah meunyoe hana takoh Meuran Pasé, hana ubah kah? Nyang barô ubah kah ka kira aju kan? Tapeutinggai nan keuh. Tapi hana tapeutinggai nan sayang keuh, meunyoe tapeutinggai nan hana lé soe debat berarti ngon lôn. Nyang kiban cit kah tapeugöt, na cara tapeugöt, tapi hana peureulée lôn lafazkan bunoe, na lôn peugah bunoe bak video live dalam grup AM 1976, jadi ka lôn cabut video nyan. Nyan, ka lôn cabut video nyan. Jadi lôn peugöt video live nyoe bak Facebook nyoe langsung. Hana dalam grup. Bunoe watée phon lôn peugöt video live dalam grup. Jadi Imran Pasè bèk kajak lé peugah haba bangai nyan, ka lheueh katudôh bansa Aceh lôn nyang tujoh boh keuturonan bansa Aceh aneuk bajeueng kapeugah i kah di Malaysia, bèk kapeutanggong jaweueb. Nyan bansa Aceh lôn nyang na di Malaysia idéh mantong seuuem darah, mantong seuuem até geuh. Bèk kapike lé kah kiban, bèk kapike bansa Aceh nyan hana meudeundam, bèk kah jak peubajeueng bansa Aceh lôn seuluruh nyang na di Aceh, nyang na di Malaysia idéh nyan bèk kapeutanggong jaweueb. Jinoe jeuet kaplueng nyoe kaplueng meudéh, tapi kah baroesa dua goe minggu nyang ka u likot na ureueng seutôt. Na lôn peugah bak video. Na lôn peugah bak video 10 uroe nyang ka u likot, bèk salah bak Tuhan. Na lôn peugah, memang kah na ureueng jak seutôt. Kon hana ureueng jak seutôt, namun kah kaplueng i likot keudè. Nyang kaplueng i likot keudè Lhokseumawe idéh bak kantô Kapolres keudéh kajak peuseulamat droe keuh hai binatang hai. Ha, mangkaya ok, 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 ok droe keuh, ok nyoe, ok jih. Sang peue lawét nyoe hana cue kaméng lé seulama damé MoU. Ha? Meuhan cue kaméng keu sabé ngon piep sabé, nyang teuh peugah haba. Alah, hai bangki hai. Kasikat igoe sigoe-goe Meuran. Igoe kasikat sigoe-goe. Nyan watèe kapeugah haba bèk dipok ék-ék igoe ateueh kamera. Nyan alah, alah pih kamera nyang nonton kah. Kon manusia, meuseumpat ureueng nonton jadèh ipok ék-ék igoe khieng kah nyan ateueh muka gob. Kaceureumeun droe keuh ilèe Meuran Pasè, Meuran Pasè pancuri kaméng, kaceureumeun droe keuh ilèe sigohlom kakritik gob. Nyoe kalon-kalon video kah ka kajak kritik keu Teungku Johan. Nyan, ka kajak kritik keu Teungku Johan, kajak peugah membuka aib ini itu. Peue ka gampuko? Nyan sifeuet-sifeuet iri, bèk cemburu keu deungon YouTube gob. Ai gob berusaha dan tidak pernah membawa, menebar fitnah ateueh ureueng laén. I gob peue nyang dilakukan ikhlas, keikhlasan, keupandaian gob. Kah ureueng bangai. Nyan, ureueng bangai watèe kapeugah basa Indonesia pih hana meujeulaih pih kah bangai hai. Nyoe kajak kheun, kajak kritik keu YouTuber seunan keu Teungku Johan. Nyan, keu Teungku peue, Teungku Iqbal Johan hana lôn tusoe pih rakan nyan, Teungku nyan. Nyan, ka dijak kritik gob lôn kalon, peue jih jak kritik gob. Peue jak mita viral keuh aneuk bajeueng, hana soe turi kah meunyoe hana kaseubut nan si agam nyoe. Adak kapeugah kah GAM, kah GAM pancuri kaméng. Nyoe hana kaseubut nan si agam nyoe, hana viral kah, hana soe turi kah. Ha, hana soe turi keuh Meuran Pasè. Nyan mandum ureueng Aceh nyang mateuba nyang ka viral-viral inoe, ha, kana éh bak seubut nan Abu Chik, dijaweueb lé saboh video lé Abu Chik, kulayan di sigoe-goe. Nyang lôn layan, nyang seutôt jih hana suah lôn layan peureuté bijéh-bijéh antek-antek seunoe geuronyoe duma, bijéh-bijéh seunoe geuronyoe hana suah lôn layan, tapi lôn layan cit. Semoga nak cepat viral di. Ya, maka lôn layan, cit hana siwajar jih lôn jak layan peureuté-peureuté asèe ék dum. Karena kon setakat label peureuté pengkhianat label geutanyoe. Nyang bah pih dikira lé peureuté asèe-asèe anjing-anjing takfirin geutanyoe pengecut, geutanyoe pendusta, geutanyoe ureueng dibayeue lé kafé. Nauzubillah min zalik. Bèk salah-salah keuh hai agam hai, hai Meuran Pasè pancuri kaméng. Aneuk bajeueng kah. U Laweueng kaci kajak sigoe, u Banda meuhan kaci kalingkeue kah sigoe. Bèk kacuba-cuba, meuhan ka kalingkeue u Laweueng biak, ka meurumpok si Raoh. Ha, untông hana kuyue gulong si Raoh nyan lé lôn na. Kapike kah kiban Abu Chik nyoe. Siat agam nyoe kuyue gulong si Raoh nyan na. Pih hana peureulèe keunan jih hana meurusan deungon lôn. Nyan hak jih, tapi bèk dijak tipèe bansa Aceh lôn. Meunyoe jih tipèe bansa Aceh lôn, jih kusamak ngon lôn. Hana kuat turi ngon lôn. Aduen kusamak, yah kusamak meunyoe ka meulanggeh. Ha, nyan ban lôn sifeuet ku. Ha, hana pulang, hana mudeng jak dong-dong siblah pihak bagi lôn. Nyan teuh nama geutanyoe meunyoe tapeukong huköm Po teu Allah, hana bagi rasa geutanyoe keu ureueng nyang salah. Adak a teuh, adak yah teuh, adak ma teuh, adak cupo teuh, meunyoe ka salah, teutap salah. Nyan, apalagi ureueng gampông. Nyan ban sifeuet lôn, sifeuet lôn lagèe nyan, peurangui lôn lagèe nyan. Jadi kah Meuran Pasè, Meuran pancuri kaméng, peue nyang ka kalafazkan nyan kapeugah keu Teungku Hasan Muhammad di Tiro geuutuskan dan geuyue woe si Muzakir Manaf keudeh u Aceh untuk geuyue bimbing Aceh. Hai, Meuran. Meuran Pasè pancuri kaméng. Na saksi udeb mantong, hai. Sigoe. Sigoe latihan u Libya ideh. Na geuteupeue, ha? Sigoe latihan ngon Libya ngon si Zakir pukoi ma nyan na. Ngon si Zakir ie boh seuneudon nyan. Nyan ngon ie boh seuneudon nyan sigoe. Ha, sigoe latihan. Dan geuteupeue mandum rakan nyan, rakan nyan kon kheueh sidroe peungkhianat, kon kheueh sidroe nyang jak seumah burông gepeng lagèe awaknyan. Hana geutunduk lom keu Jawa nyan lé aduen, lé aduen nyang saboh peujuangan ngon si Muzakir Manaf nyan na. Peue dijak pap mai lé si Imran Pasè. Ka gak peugah ma-ma geuh. Peue hana geuteupeue? Ha, Teungku Hasan Muhammad di Tiro di Jaroe. Peue hana geuteupeue Teungku Hasan Muhammad di Tiro i Ceukak? Peue hana geuteupeue Teungku Hasan Muhammad di Tiro di Bius? Hah? Paih rumoh sakét Sigli, eh? Bak rumoh sakét Sigli watée Teungku Hasan Muhammad di Tiro geuwoe rumoh sakét Sigli ideh keubah. Dipeuduek racôn bak AC. Dipeuduek racôn bak AC lé si Zaini Abdullah. Bék hana neuteupeue di saat Teungku Hasan Muhammad di Tiro geuwoe bak Allah, na kheueh ié babah hijô teubiet syedara meutuwah. Ié babah hijô teubiet, nyan keuh nyan keuracunan. Keuracunan kareuna Teungku Hasan Muhammad di Tiro dipoh diracôn untuk direubut kuasa. Nyan dipoh Teungku Hasan Muhammad di Tiro untuk diduek si Malik Mahmud nyang sibagoe wali neugara. Soe piléh? Soe piléh si Malik Mahmud nyan keu wali nanggroe, seudangkan apa Aceh ka geujak kheun keu Yang Mulia Malik Mahmud Al-Haitar? Peue Yang Mulia? Soe aneuk bajeueng nyan? Pane bijéh nyan si Malik Mahmud aneuk bajeueng nyan meukeuturonan lé hana jeulaih. Nyan yah awak bloe, awak bloe beusoe brok ideh i Peneng. Nyan, di Peneng dikarenakan Teungku Hasan Muhammad di Tiro göt ngon si Mahmud, ngon yah si Malik. Nyan maka geuseurah yah si Malik geujok aneuk geuh bak Teungku Hasan di Tiro geuyue didik, kareuna si Malik Mahmud nyan pancuri paléh bajeueng si Malik nyan. Nyan maka geujok aneuk geuh lé yah si Malik Mahmud nyan. Geujok aneuk geuseurahkan bak Teungku Hasan di Tiro untuk geuyue bimbing, untuk geuyue didik, geudidik. Nyan, nyang geunyan pat punca phon, si Malik Mahmud nyan kon peujuang, hana meuteupeue pukai mai jih nyan. Nyang geudidik jih nak carông, nak jeuet dibuka pikeran bansa Aceh, teunyata jih diracôn bansa Aceh untuk direubut kuasa lé aneuk bajeueng nyan. Neu inoe soe nyang piléh Teungku Hasan, peue na rakyat nyang piléh si Malik Mahmud nyan? Hana syedara meutuwah. Hana rakyat nyang piléh si Malik Mahmud nyan sibagoe wali neugara beuh. Nyan, meulainkan nyang piléh si Malik Mahmud nyan na kheueh peureuté asèe-asèe PA nyang ka meunyeurah. Nyang keu awaknyan nyang piléh kon dari rakyat, kon piléhan rakyat si Malik Mahmud nyan sabe keudroe-droe. Nyang sabe keudroe-droe di, bék hana neuteupeue syedara meutuwah. Jadi geutanyoe bék sampoe sabe-sabe dipasoe ié lam punggong. Bah, bék sampoe sabe-sabe geutanyoe dipasoe ié lam punggong. Hana masa geutanyoe. Hana masa untuk tabiarkan peureuté asèe-asèe munafék nyan dijak tipée bansa Aceh nyang ka 15 thon seulama damé MoU. Hah? Nyoe nyang peureulée, nyang peureulée geutanyoe bahas syedara meutuwah. Bék keunong tipée geutanyoe. Peue ka dipeugah pukoe mai si Meuran Pasé nyan, si Meuran Pasé nyan maka jih dipeukong PA jih na syedara jih. Nyan na syedara lam anggota hewan na lagoe video lôn post nyan. Nyan voice nyang gob kirém nyang lôn teurimong beurita dari telepon langsong saban informasi keu peukara si Meuran Pasé pancuri kaméng. Na lôn teurimong informasi dari awak gampông jih nyang na di Malaysia na, di Alue Dua desa, gampông si Meuran na, di Alue Papeuen pih na, awak Keurukoh pih na itelepon keunoe bak lôn, bahkan bansa Aceh awak gampông si Meuran ideh Jakarta itelepon keunoe bak lôn. Saban watée diceurita beurati hana meubalek fakta. Memang si Meuran Pasé pancuri kaméng ngon apawi bak jalan putôh Binjai. Nyan saban, saban that-that dipeugah hana meubalek, hana meubolak-balek. Nyang pakon lôn peuteubiet voice nyan sibagoe bukti, kareuna meunyoe lôn peugah lagée nyoe, keumungkinan ureuëng droeneuh hana patéh. Maka lôn simpan voice nyan. Nyan lôn peugöt record, screen record. Jadi lôn peugöt sibagoe bukti nak neukalon lé droeneuh. Seubeutôi jih lôn teurimong beurita saban. Nyan na lôn teurimong beurita dari ureuëng gampông, khusus ureuëng gampông si Imran Pasé. Ha, na lôn teurimong meu-20 droe informasi saban informasi lagée nyan. Cuma lôn komunikasi hana lôn record. Nyan hana lôn record suara nyan. Kareuna peugah haba langsung visi kek, apa kek. Ya, nyang meunan hai Meuran Pasé pancuri kaméng. Nyan saban informasi, cuma informasi kah, informasi reuloh nyang ka kajak teubar fitnah ateueh lôn hai aneuk bajeueng. Nyan hai ka peutanggong lom jaweueb. Ha, hai lom ka peutanggong jaweueb hai binatang paléh geuloh. Aneuk bajeueng. Nyoe ka kajak teubar fitnah keu Abu Laôt, peue kajak kritik keu peukara rumoh tangga gob aneuk bajeueng? Peue kah jak kritik keu peukara rumoh tangga gob? Nyan hak gob hai aneuk bajeueng. Peue kah na kasadari droe keuh nyan nyang inong dua, inong keuphon keu awak Banda Aceh ipasah kon? Kareuna kan kah kapuwoe péng hareuem keu inong keuh. Nyan kon inong keudua nyan lonte inong kah. Ha, lonte bajeueng nyan inong kah nyan. Lonte bajeueng, inong kah lonte, ma kah awak diok lé Prabowo, nek kah awak diok lé Belanda. Maka utak kah meu-ortodok hai Meuran Pasé. Nyang meu-ortodok utak kah, maka fitnah nyang ka kateubar ateueh gob hai ilom kateubar, hai ilom kabi bukti hai aneuk bajeueng. Nyan, hai ilom kabi bukti. Nyan bék tuwoe keu tanggai 15 ka lewat. Nyan tanggai 4 Desember, kali nyoe kacok luweue dalam inong keuh nyang ka meuthé bék karah-rah. Kayue adèe, i luweue dalam inong keuh nyang ka meusihé, nyang ka meuhadas, kayue adèe, keu 4 Desember. Ha, bah, keu 4 Desember nyoe karab toe-toe lom 4 Desember di geutanyoe, berarti nyan bèk tuwoe keu meunan pasé. Meunyoe hana i luweue dalam inong keuh, luweue dalam ma keuh nyang ka beukah. Kacok. Kacok, katampai, kakibarkan. Nyan, lheueh nyan kapeugah ateueh. Ha, sigohlom tanggai 4, peugöt video eunteuk. Nyan, tanggai-tanggai 1 keu 4 Desember. Nyan, tanggai 4 geutanyoe awak KPA diék lom bendera, ini itu, nyan keuh bèk tuwoe meunan pasé, luweue dalam ma keuh, meuhan luweue dalam inong kah. Kacok kapeuék. Nyan, kacok siluweue dalam inong keuh, kacok kapeuék. Keu sibagoe bendera buleuen bintang. Nyan, bèk lé katipèe bansa, bansa lôn lé awak kah hai binatang paléh. Jeuet kèe sagai sidroe lawan awak kah, saboh Aceh ka kuyok-yok. Peue lom? Na krak Abu Syik. Saboh Aceh yok kuyok-yok. Kajak peuhayeuh-hayeuh droe, kuduek kusantai siat meunan pasé nyoe. Peugah haba ngon kah hai aneuk bajeueng hai. Ma rukok hanjeuet teuk di dalam pruh, mah na peureulèe tajak teuk rukok ikeue kamera. Hana göt. Hana sopan geutanyoe piep rukok ikeue kamera. Hana göt. Geutanyoe peurokok, rukok nyan cit hareuem. Tapi meunyoe bak teungku-teungku jinoe pane na watèe geumeudakwah rukok lé geupam. Mampu bila huköm. Peue tapeugah ma, ureueng peugöt huköm, ureueng lôh huköm. Ureueng peugöt sosial, ureueng hana sosial. Hana huköm Indonesia nyan, maka geutanyoe meunyoe teulalu tatunduk keu peunjajah, maka geutanyoe sabe akan reulée. Tanyoe hana tasadar lom, nyan ban ka dipeubangai, dipeubangai lé awak Jawa nyan hana sadar lom bansa Aceh. Pajan sadar bansa Aceh lôn? Pajan sadar bansa Aceh lôn? Nyang seubeutôi jih geutanyoe nyoe ka dipeupake sabe keudroe-droe teuh. Ka dipeupake lheueh damé MoU, dipeupake dan dipeusesat umat Islam nyang na di Aceh. Pi ureueng droeneuh hana sadar syedara meutuwah. Nyang seubeutôi jih nyang meupake nyan nakeuh dua boh marga sagai. Marga Soekarno ngon marga Soeharto. Nyan. Banser ngon FPI. Beuh, Banser didong sot PKI. Nyan Banser. Banser didong sot PKI, FPI didong sot Gerindra. Nyan dua boh sagai. Nyan geucok lé Apa Aceh, undang di Apa Aceh teungku-teungku Jawa Langkono Senggrono deh yue jak meudakwah keudeh u Aceh. Óh lheueh nyan dibahas keu peukara Aceh. Nyang tujuan peureuté asèe-asèe Jawa, ulama-ulama Jawa laknatillah dum, ha, nyang diundang u Aceh kon mamandum bah. Ulama-ulama nyang ka peugah droe, nyang ka dipeugah lé bansa Aceh nyang keuturonan Rasulullah, nyan kon keuturonan Rasulullah, keuturonan Fir'aun. Nyan keuturonan Fir'aun nyan, nyang dipeugah lé bansa Aceh keuturonan Rasulullah nyan Habib Rizieq, nyan keuturonan Fir'aun. Kon keuturonan Nabi nyan, boh pane keuturonan Nabi mempertahankan beurhala? Pajan an keuturonan Nabi? Hah? Ka seukian ribèe thon ka pane na keuturonan Nabi lom, peue lom di Jawa nyan? Hah? Di Apa Aceh undang Jawa keudeh. Undang imum Jawa keudeh u Aceh untuk yue jak ceuramah. Padahai tujuan imum Jawa nyan nakeuh untuk dipeugöt bansa Aceh bèk pisah ngon Jawa. Na muphom keuh bangai? Hah? Na muphom? FPI nyan hana hak beurdiri di Aceh. FPI nyan hana hak beukeumbang di Aceh. FPI nyan kon mujahidin. Nyan FPI nyan dumpeue na pancuri na lam FPI, awak peukaru inong, awak piep sabe pih ramé na lam FPI nyan. Peue jak peugah mujahidin? Mujahidin pukoe ma geuh. Hah? Hana beda FPI ngon Banser PKI nyan adu nadoe cit. Awaknyan saban-saban memperjuangkan NKRI. Hana meusaboh pih nyang memperjuangkan huköm Po teu Allah. Peue FPI mujahidin? Hah? Mujahidin jak peugah droe. Nyoe, soe bayeue FPI nyan? Peuet boh neugara, sabe lôn hafai peuet boh neugara nyang bayeue. Peuet boh neugara. Nyan meunan cit keu peukara tanoh nyang ka dikeuneuk seubée, dikeuneuk peudong hotel nyan. Nyan buet soe? Nyan buet soe nyang tanda tangani? Nyan buet FPI Aceh. Nyan buet FPI Aceh, buet si At-Tahirin aneuk bajeueng dimeuseukutu deungon mafia nyang na di Malaysia. Bèk hana neuteupeue lé ureueng droeneuh, maka dikeuneuk jak keulabée nyoe pusara-pusara seujarah indatu geutanyoe jameun. Nyan buet awak FPI, bèk hana neuteupeue syedara meutuwah. Ho ka inoe si geupap ma aneuk bajeueng At-Tahirin, aneuk bajeueng ié boh bui nyan jinoe ho ka? Hah, peue kajak pajoh ék hunta keudeh u Arab? Ataupun dijak pajoh ék Habib Rizieq keudeh u Arab? Hah? Nyan aneuk bajeueng nyan ka jeuet keu kafé nyan, aneuk bajeueng nyan awak takbir jihad piléh Prabowo. Kabeh munafék dum. Meunan cit si Nurdin Syirik aneuëk bajeueng nyan, nyan ka total munafék, total kafé. Hana soe jeuet peukafé ureuëng droeneuh, hana jeuet peukafé kadang kaum munafék, ilôn siap lôn peukafé. Teunama ureuëng munafék, ureuëng bila beurhala nyan teutab kafé bagi lôn, hana kuanggab umat Islam. Peue na jeulaih? Hah? Bék dipeubangai geutanyoe watée konflik Aceh ideh hana sigeupap ma FPI laknatillah itreun u Aceh beuh. Beuh, meuceuhu FPI nyan watée tsunami. Nyan sosial. Keu sosial nyan hana meucéh awak FPI nyan, kafé mantong pih tulông cit. Peue meucéh FPI bajeueng nyan? Peue meucéh? Nyan awak mita nan syedara meutuwah, awak mita nan ka lheueh dirancang. Watée droe geuh na masa almarhum Abon Silimeum, Abon Silimeum, watée masa na droe geuh Abon Silimeum, han geuteurimong FPI nyan di Aceh. Ci tanyong bak Teungku Hasanon Mudi Mesra siat bak asée tuha nyan, na peunah geumat kipék bajée lé Abon Silimeum. Ci tanyong siat. Mandum peue nyang geupeugah lé Abon Silimeum teuka nyan meunyoe tateurimong di geutanyoe nyan FPI nyan, maka Aceh nyoe singoh hanco. Nyan FPI nyan kon awak peujuang huköm Po teu Allah, FPI nyan nakeuh tunduk keu beurhala Pancasila, maka bék tateurimong. Tapi cot boh si asée non. Asée non cot boh. Nyan meunyoe tateurimong singoh FPI, maka gata tateumé duek keu keutua. Na Teungku Hasan, na si asée non diduek keu keutua MPU peue? Keutua MPU jih na peunah? Hah? Ka troh masa, memang beutôi. Peue nyang kheun lé Abon Silimeum troh. Nyang ka teumé duek singoh kah keu keutua MPU, meunan cit singoh FPI nyan rusuh, meunan cit singoh FPI nyan dipeuhanco agama Allah deuh dali. Nyan deuh dali, mandum peue nyang geupeugah han geuteurimong meunyoe bak Abon. Abon Silimeum han geuteurimong FPI laknatillah nyan, nyang peureuté PKI cit. Fir'aun cit. Kon adak Islam awak meukat ayat Allah nyang peureuté FPI nyang konflik Aceh ho peue dipap ma ikée wali kuipoh. Wali kée dikoh boh hai aneuëk bajeueng. Wali kuikée ipoh, ulama phon dipoh i Aceh wali lôn. Teungku Syafi'i bin Amin wali lôn. Kon gob. Sigohlom dipoh Teungku Ahmad Dewi, sigohlom dipoh Teungku Bantakiah nyoe pat nyoe, wali kée phon dipoh hai aneuëk bajeueng. Maka deundam membara lôn keu peureuté kaum-kaum munafék nyan nyang teurimong Jawa keudeh u Aceh. Hah? Nyan keuh nyan. Nyoe tunduk keu FPI pukoma geuh. Peue FPI? FPI pukoma geuh. Peureuté pancuri tujoh, peureuté ôk inong gob, peureuté meudahoh dum nyan. Peureuté peubloe ayat Allah dum FPI nyan. Bajingan semua, antek PKI sama dengan fucking bitch FPI. Saban cit aneuëk bajeueng nyan bandua nyan. Hana beda. Di apa Aceh inoe ka geubangga-bangga mujahidin. Peue mujahidin? Mujahidin pukoma nyang na mujah setan bak awaknyan nyang le. Hah? Meusidroe pih hana maté kafé. Peue jihad? Jihad nasi bungkus nyang na seumak bak jalan. Nyan nyang ka maté baroesa bansa Aceh watée jak demo keudeh Jakarta. Soe tanggong jaweueb? Soe tanggong jaweueb? Nyang peue maté syahid? Piôh-piôh ilée hana syahid nyan, nyan caheueng. Hana maté syahid, jak demo-demo nyan hana geuyue lé Nabi. Demo geutanyoe tatuntut hak droe teuh. Nyoe demo peureuté PKI. PKI ngon FPI bandua nyan antek PKI awaknyan nyan. Nyan, nyang sidroe kuat asée ngon bui nyang keu awaknyan. Nyan FPI asée, PKI bui. Bandua awaknyan nyan, nyang saboh kafé, nyang saboh teuk Islam munafék. Islam munafék peureuté awak FPI. Meunyoe kafé, ka total awak PKI nyan. PKI nyan ka total kafé, kolonis. Tapi nyang munafék nyoe, nyoe peureuté asée-asée FPI nyang ka munafék nyoe. Nyoe nyang leubeh bahaya lom. Nyoe nyang leubeh bahaya lom. Peureuté meukat ayat Allah nyang namun tidak menerapkan huköm Po teu Allah. Nyang keu peureuté awaknyan bahaya nyan lom daripada PKI. Man tapeugah peue tapeugah bak ureuëng droeneuh, hana peue tapeugah, ka abéh cuci utak. Nyang peue FPI adak mita sumbangan nyang kirém ku Palestin, u Middle East keudeh. Peue bak neupike lé droeneuh watée mita sumbangan lagée nyan, peue total banmandum watée neukolek péng neukumpul ken péng keudeh. Piôh-piôh lé. Bah, watée neukolek péng nyoe miseue, haba miseue, meunyoe na neujak mita sumbangan miseue meurumpok 1 M kan? Nyan kon 1 M troh keudeh. 300 juta sagai. 700 juta diolah lé awak FPI. Bèk hana lôn teupeue, politik bandum untuk mita nan lagèe teungku inoe mita nan inoe ateueh fakir miskin, ateueh aneuk yatim, keunan. Nyan mita nan mandum bèk hana lôn teupeue, keunan na tujuan meumandum. Nyan bandum na tujuan inoe. Geutanyoe meunyoe tameuseudekah, tabi sak jaroe neueng bèk teupeue lé jaroe wiet. Nyan tapi teungku-teungku jinoe dijeuet mita seudeukah bak online. Nyan bahkan inoe watée meudakwah lam pap ma geupeuduek-peuduek kamera, peuduek kamera sagoe nyoe, peuduek kamera sagoe jih, peuduek kamera dikeue, nyan peue tujuan? Meunyoe kon tujuan untuk dijak peugöt péng bak YouTube. Nyang keunyan tujuan teungku-teungku haram jadah jinoe. Teungku-teungku haram jadah jinoe nyan meunyoe tayue meudakwah, meunyoe dit péng hai tem jak, beumaté mamai hai tem jak. Ipatok, sigoe meudakwah 3 juta. Meunyoe kureueng daripada 3 juta, han jitem. Ya, nyan ban cuntoh inoe teungku-teungku di Aceh. Hana saban lagée teungku meudakwah jameun watée manyak-manyak lôn. Ya, watée manyak-manyak lôn, watée geuhôi meuseujid lé keupala desa, geuundang sidroe peundakwah, hana geujak patok padum péng. Nyan, geubi sagai minyeuk moto. Minyeuk moto geutanggong meuseujid, sigala macam geutanggong. Troh watée geumeudakwah, nyan kheueh watée masa teungoh ateueh panggong geumeudakwah, na aneuk miet jak mita sumbangan ubé na keumudahan, nyan kheueh nyan geujok. Nyan jameun. Nyan, óh lheueh nyan meufaedah lom. Nyan lagée-lagée teungku jameun meudakwah, hana istilah jak sindir keu po nyoe, jak kheun keu po jéh, hana. Meudakwah deungon kareuna Allah. Nyan, bahas teuntang agama, bahas keu teuntang Rasulullah. Nyan dakwah, kon dakwah jinoe hieng ubé-bé raya. Khém peugöt lawak sinan, meudakwah hana peugöt lawak hai binatang. Kon jak sindir-sindir keu gob watée meudakwah. Meudakwah menjalankan huköm-huköm Po teu Allah. Nyoe kon, watée peugöt dakwah, ka sindir lé keu pulan, sindir lé keu pulen, kheun lé keu pulan. Nyan dakwah. Jak khém inan jak meudakwah. Hai Teungku Aceh, ureuëng droeneueh meunyoe neudeungoe dakwah bék neumita teungku nyang lucu-lucu. Nyan, hana suah neujak mita teungku nyang lucu-lucu. Neumita beutôi-beutôi teungku watée ureuëng meudakwah, beutôi-beutôi deungon kareuna Allah, hana khém watée meudakwah. Nyan jih nyang dakwah. Nyoe kon watée meudakwah, khém, peue hom. Nyan dakwah, kon dakwah Nabi, kon dakwah Rasul lagée-lagée nyan na. Nyan. Tapeugah peue tapeugah teuma ureuëng droeneueh ka teugiur keu ulama. Jadi meunyoe ka teulalu teugiur ureuëng droeneueh keu ulama-ulama peunguasa, bék tuwoe. Nyan, neuleuem mantong lagée ureuëng droeneueh sayang keu soe, keu Abu Mudi Mesra kan? Ya, nyan jak uroe, jak watée uroe teungoh geupajoh bu cot uroe keunan. Pokok jih watée pajoh bu. Nyang peue keu mugreb, peue keu beungoh, peue keu leuho, jak lakée ie rhah jaroe gurée bacut. Nyang jak lakée ie rhah jaroe gurée bacut jieb. Mungken tamong syeuruga kareuna na gunci syeuruga ma keuh. Nyang bak ulama awak kah. Nyang na gunci syeuruga ma keuh keudang. Nyang jak lakée jak jieb. Nyang saban cit lagée peukateuen awak Syiah. Syiah jipajoh ék imum nyan. Nyan Syiah, nyang awak Syiah jipajoh ék. Nyang Syiah nyan meunan cit jipeuhaleue awak nyang kredit, jipeuhaleue riba, jipeuhaleue péng, péng-péng nyang hana göt. Nyang contoh lagée Abu Mudi Mesra. Nyan Syiah Abu Mudi Mesra nyan nan bék neupike soe. Nyan Mufti Adnan nyang ka lheueh geuundang thon 2014, bék salah bak Tuhan lôn. Nyang thon 2014 geuundang Imum Syiah Mufti Adnan di Samalanga nyan. Maka fatwa-fatwa Imum Syiah ka abéh geukeumbangkan di Aceh lé Abu Mudi Mesra. Peugah keu awak Daulah Khilafah sesat, peugah nyoe, peugah padahai kon. Beurita daripada kafé Syiah dari Suriah. Ci tanyong tiak bak Abu Mudi Mesra peue na pajoh péng bak Bashar Assad. Ci tanyong tiak. Ci tanyong tiak bak Abu Mudi Mesra. Nyan jai that aneuk murit Abu Mudi Mesra jai that jak beuet keudeh u Suriah. Jai that jak beuet keudeh u Middle East aneuk murit Abu Mudi Mesra, bak Syiah jak beuet keudeh. Bak Imam Syiah. Maka até diwoe aneuk-aneuk murit nyan keu awaknyan dioh nyang keumbangkan Syiah. Ajaran-ajaran Syiah di Aceh. Hanco that keu Aceh syedara meutuah. Tapeugah hana peue tapeugah, peue tapeugah, ma maté tapeugah na teunak lôn lé ureuëng droeneuh. Kan? Macam-macam meunyoe tabaca komen, ilôn cit han ék lôn layan komen nyan. Nah, jadi keupada syedara lôn nyang sokong-sokong lôn, meuáh beurek that. Kon hana lôn balah komen ureuëng droeneuh. Memang sengaja lôn peugöt video live kon untuk tujuan lôn jak balah komen keu ureuëng droeneuh. Cuma lôn peugah haba sagai. Jadi keupada syedara lôn, lôn lakée meuáh beurek that. Nyang bék neupike lé ureuëng droeneuh alah Abu Cik kong geubaca komen sigoe-goe. Nyang kareuna lôn kon lôn jak baca komen, lôn peugöt video live. Nyan. Jadi meunoe kheueh hai syedara meutuah nyang ka peue nyang ka teujadi di muka bumoe Aceh saat nyoe, nyoe kheueh nyang ka meunimpa keuzaliman di muka bumoe Aceh kon buet ureuëng droe, kon buet ureuëng gob. Buet ureuëng droe teuh nyang peuhanco bansa Aceh. Buet ureuëng droe teuh nyang peuhanco akidah keuislaman di Aceh kon buet gob. Maka ajaran-ajaran kafé Syiah hana meutateupeue-teupeue ajaran dum ka na di Aceh. Nyang trok bak nyang undang kafé pih untuk membebaskan agama pih na nyang lagée Tu Bulkhaini. Nyang Tu Bulkhaini nyan, asée nyan masa konflik jih sajan teuntra. Nyang Tubul Khaini aneuk bajeueng nyan, nyan aneuk bajeueng Tubul Bui Khaini, na? Na neutri Tubui Khaini. Nyan aneuk bajeueng nyan watée konflik jih sajan teuntra. Meunan cit aneuk bajeueng nyan si Nurdin Sirih. Si Nurdin Sirih watée konflik jih sajan teuntra. Meunan cit aneuk bajeueng At-Tahirin nyang keutua FPI laknatillah nyan, nyan sajan teuntra cit barokon watée masa konflik. Bék hana neuteupeue lé ureuëng droeneuh. Nyoe tanyong siat bak si Bui Khaini nyang teurimong kafé dari Amerika nyang untuk membebaskan agama, ci tanyong siat bak aneuk bajeueng nyan na mantong ipiep, na mantong ipiep ganja peue hana? Ci tanyong siat. Tateupeue mandum hana peue jak ceurita bak geutanyoe. Moyang-moyang ngon geutanyoe dumpeue tateupeue. Nyang peureuté-peureuté watée konflik nyang teungku-teungku haram jadah jinoe nyang ka geupeugah droe keu teungku, ka geupeugah droe keu ulama muda, ka peugah droe keu alim-alim aulia. Pajan an si Tahirin, si sonan, si Tubui Khaini. Si Tubui Khaini pajan an jih ka jeuet keu teungku. Pajan an jeuet keu teungku watée konflik sajan teuntra, sajan brimob, sajan pulisi, sajan aparat keudroe. Nyan Tubui Khaini nyan, maka aneuk bajeueng nyan dipeubeubaih agama. Payah tateunak saboh-saboh inoe kaum-kaum munafék, hana peue tajak peugah, hana peue tajak seungab. Hana masa untuk geutanyoe seungab. Kaum-kaum jahiliyah ka wajéb tateunak syedara meutuwah. Hana peue yo-yo neuh. Bék yo neuh neupeukafé kaum-kaum munafék. Beuh, hana peue yo, hana peue ragu, sabe lôn peugah. Nyang tapeukafé lé geutanyoe, na kheueh kaum-kaum munafék, kon tajak peukafé geutanyoe kaum muslimin dan muslimat nyang taat keupada Allah, hana. Hana peureulée geutanyoe jak peukafé, tapi keunyataan ka deuh inoe peureuté Islam-Islam munafék nyang ka jimeulindong bak kafé, jai that ka di Aceh. Di Aceh jai that ka kafé. Nyan awak partai PA, awak KPA nyan jai that ka abéh jeuet keu kafé, bék hana neuteupeue. Jai that. Jai that ka abéh jeuet keu kafé awak partai PA. Pi ureuëng droeneuh hana sadar. Nyang nan jak peusibok droe keu sidroe aneuk manyak nyang tamong Kristen, keu sidroe ureuëng inong nyang tamong Kristen. Keu nyan jak peusibok droeneuh u luwa nanggroe, peue Jakarta ataupun di Medan. Ha, tapi nyang di Aceh nyoe, ha. Lam di Aceh, lam ija krong neuh ka kafé. Lam ija krong inoe ka disembunyikan inoe kafé di Aceh nyan. Na neuteupeue? Ha, ajaran-ajaran kafé jai that, ajaran-ajaran keusesatan jai that ka meunimpa di Aceh. Nyang na peugah, watée tadeungoe dakwah-dakwah ulama geutanyoe taikot Imam Syafi'i, mazhab Imam Syafi'i. Jadi nyang imum lhée droe teuk nyan ho takeuneuk bah? Ha, jadi meunyoe geutanyoe taikot mazhab Imam Syafi'i, berkatalah sejujur-jujurnya. Nyan barô mazhab Imam Syafi'i. Nyoe peugah sagai mazhab Imam Syafi'i geutanyoe inoe taterapkan di muka bumoe Aceh. Nyang meuok, meuok laju. Nyang meuagam, meuagam laju. Nyang ôk inong gob, ôk laju. Nyang peutamong sabe, peutamong laju. Nyang piep sabe, piep laju. Hah? Nyang meu'en game inan pakon hana soe cegah? Hah? Nyang meu'en game, game online nan 29 jeuem udeb pakon hana soe cegah? Hah? Pakon bak teumpat ibadah cangklak that bak kacegah? Pakon meunyoe bak teumpat wisata hana soe cegah? Hah? Pakon? Ci lôn peugah siat, ci bi solusi siat nyang teupat. Bék kapeugah lôn aneuk bui, aneuk bajeueng, aneuk jong mantong göt keuturonan kée ngon keuturonan awak kah nyang ka kheun-kheun keu kée aneuk bajeueng, aneuk bui, aneuk kafé. Mantong göt keuturonan kée mantong. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah, memang hai tatheun lé até. Nyang hai tatheun lé até, meunan cit keujadian. Nyan sigohlom gempa dayah Abu Mudi Mesra na neuteupeue keujadian. Memang ka treb lôn teupeue beurita nyan. Nyan disom lé Abu Mudi Mesra nyan. Disom lé umi, lé umi Abu Mudi Mesra, lé inong Abu Mudi Mesra diklik masa nyan. Ci tanyong siat. Peunah-peunah sidroe ureuëng tuha teumanyong bak aneuk miet inan di Samalanga nyan. Hah, pat masjid. Ci tanyong siat. Soe nyang troh nyan, nyan malaikat hai binatang nyang troh nyang teumanyong masjid. Hah? Nyan beurita nyan disembunyikan syedara meutuwah. Malée that, jai that ureuëng laweueng, hah. Ureuëng laweueng bak lôn idéh nyang intat beuet u Samalanga, nyang bak si Mudi Mesra nyan jai that geutarek, hana geubi jak lé. Geutarek aneuk geuh hana geubi jak lé, bak dayah nyan, nyan cit darah, dayah-dayah kufar. Maka geulaknat lé Allah, pakon malaikat hana deuh. Malaikat hana deuh bak mata geuh masjid nyan, pakon? Pakon? Ci tanyong siat, bék dijak sembunyikan beurita nyan, lôn teupeue beurita nyan dari thon sigohlom lôn viral ka lôn teupeue beurita nyan. Nyan, sigohlom lôn viral ka lôn teupeue nyan beurita Abu Mudi Mesra nyan. Nyan di dayah peue nyang teujadi di dayah Mudi Mesra nyan lôn teupeue. Kon hana lôn teupeue, cuma disembunyikan. Nyan, disembunyikan nyan malaikat teumanyong hana deuh, peue bala? Peue bala ci yue tanyong siat, na keujadian beurita nyan peue hana hai Meuran Mata Sarok, ci jak tanyong siat bak gurée keuh. Nyang bak gurée Dalem kah nyang bak Sie-Sie non nyan ci jak tanyong siat. Peue na, na keujadian nyan peue hana? Hah, inong Sie-Sie non nyan diklik meusok-meusok. Diklik meusok-meusok inong Sie-Sie non nyan. Nyang ban malée inong Sie-Sie non nyan. Tapi jih na malée, nyang ban geugulong dayah lé Allah nyan na malée. Nyan teuntra Allah geupeutreun ateueh dayah kufar jih nyan na. Ya, ateueh dayah kufar jih nyan kareuna jih ureuëng teubar fitnah ateueh agama. Nyoe, ateueh aneuëk yatim piatu nyoe diteubar fitnah nyang kon-kon bak media. Maka nyan keunyan bala geubi lé Allah. Nyan, hana geubi bala lom ateueh lôn lé Allah. Bék salah-salah. Tapi ureuëng droe neuh neupreh laknat dari Allah, ha? Peue teupreh lom Teungku? Peue teupreh lom? Nyan gurée kah nyang ka lheueh geupreh. Teuntra-teuntra Allah troh. Tutong dayah, tutong nyoe, tutong jéh, sakét, macam-macam geubi lé Allah kan meunimpa ateueh awaknyan. Nyan pakon? Tulông pike siat, tulông pike siat ngon ulée jeureunih. Boh ka jeuet nyoe meunan, teurimong gaséh syedara meutuwah bah. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe. Jadi bék neurayeuk até keu peukara lôn hujah ulama su' nyan. Nyan kareuna ulama su' nyan cit geuyue poh lé Nabi, geuyue meusu beukreueh lé Nabi lom. Jadi hana payah seugan-seugan, hana payah ragu-ragu. Nyan untuk geutanyoe lawan keuzaliman nyan hana payah seugan-seugan. Ka keujeuet nyoe meunan, teurimong gaséh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.